rotation. Yan. Go! Wala, mataas. Yeah, hila lang, hila. Pag-pressure. Nice. Go! Mataas. Nice. Pin. Close grip. Sige. Twist mo yan. Twist mo yung konti. Pass mo. Okay tayo sa'yo. Go! Sige, mataas. Good. Mataas pa. Mataas pa. Okay, taas ka. Kap mo. Nice. Pin pala. Okay, yun. Talo ka rin. Shoulder yan. Pasok mo lang. Shoulder. Good tayo. Twist mo lang konti. Go! Pin. Punta lang kayo. Ganun din naman. Mag-iis lang. Tol, wrist mo. Tol, wrist mo, tol. Go! Hila, back-pressure. Nice. Oy, ingat ha. Ingat. Sa braso ha. Sa braso, ingat ha. Pasok ka na lang. Pasok. Nice. Okay. Wrist mo. Wrist mo, tol. Go! Nice. Sige, mataas. Nice one. Akyat. Dula. Kap mo, nice one. Kap mo. Akyat. Hindi siya naakyat. Foul. Elbow foul na. Tol, close grip ka. Wrist mo lang konti. Yan, tingnan mo. Yan, wrist mo. Yan, wrist mo. Rotation. Yan. Diyan. Go! Yan. Mataas. Hold lang. Yan. Lapit lang. Tama yan. Nice. Pasok ka. Yan. Daan ha. Sige, mataas. Nice one.